Pamiarsa, kawéntenan 21.000 paumahan ring Bali kakantenang kantun nganggén listrik saking pisaganipun. Pamargin puniki majanten dahat ngawinang baya, mawinang nénten nuntunin standar, sakadi sané kabaosang olih General Manager PLN UID Bali, Nyoman Suwarjoni Astawa ring Denpasar. General Manager PLN Unit Induk Distribusi Bali Nyoman Suwarjoni Astawa maosang, PLN Unit Induk Distribusi UID Bali kasarengin Universitas Udayana sampun naenin ngamargiang seseleh ring makudang paumahan sané durung madaging listrik. Manut pamargi ring Agustus 2018 inucap kapanggihin 21.000 paumahan krama sané durung pinaka pelanggan nanging ngawigunayang listrik saking pisaganipun. Ring warsané mangkin, PLN Unit Induk Distribusi Bali sampun mautsaha antuk nguningayang majeng krama sakadi manutin awig-awig listrik ten dados kaadol malih olih krama. Pamargin puniki kakantenang ngawinang baya. Taler yéning krama ngadol listrik sakadi punika mangda madué ijin UPTL. Daweg warsa 2018, paiketanipun sampun mautsaha ngamargiang pemasangan listrik selantang jalan umum antuk ngicénin ayahan majeng krama. Nah, tahun 2019 ini kami berusaha untuk menyampaikan kepada masyarakat bahwa sebenarnya dari sisi aturan, menyalur ke bangunan lain, ke rumah orang lain, itu sebenarnya tidak boleh. Karena secara aturan bahwa tidak boleh menjual listrik kepada siapa pun juga. Karena yang kalau mau menjual listrik, maka dia harus punya izin UPTL. Dan tarifnya pun juga harus ditentukan oleh pemerintah daerah. Jadi, dari sisi menyalurkan itu sebenarnya sudah tidak. Kemudian dari sisi keamanan, kita tahu banyak sekali ada korban-korban yang orang tersengat aliran listrik gara-gara kita tahu kan jaringannya itu asal-asalan, banyak yang terlalu rendah, kabelnya juga bukan kabel standar, sehingga sudah banyak makan korban. Nah, karena itulah kami secara persuasif melakukan pendekatan kepada masyarakat untuk mereka mau menjadi pelanggan sendiri dengan instalasi yang standar. Kalau dulu memang mungkin ada beberapa alasan. Yang pertama adalah relatif mahal katanya pada saat itu untuk mendapatkan listrik. Yang kedua, kalaupun mereka mau menyambung listrik, jaringan PLN belum ada di situ. Sehingga akhirnya mereka menyalur sendiri jauh dari rumah tetangga atau rumah yang saudaranya yang mungkin 200 meter jauhnya dari rumah dia, karena memang PLN waktu itu tidak melayani. Tapi sejak tahun 2018 sebenarnya PLN sudah melayani. Jadi prinsip kami sekarang, di mana pun rumah masyarakat, selama untuk membangun jaringan ke rumah masyarakat tersebut melewati jalan umum, maka kami akan bangun jaringannya. Karena satu saat pasti akan banyak orang lagi yang membangun rumah di jalan umum tersebut. PLN sampun nunain antuk prabea pasang baru listrik. PLN Unit Induk Distribusi UID Bali madué program sané kabaos Bali Galang Jagadhita sané sida kataur ping 12 bulan. Indik prabea penyambungan listrik manutin saking daya pemasangan. Indrawan.